Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ари амчыбжь азы Аԥсны иааны иҟан Урыстәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рхылаԥшразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа гәыԥҩык. Урҭ еиҳарак напынҵақәас ирымаз аҭыԥантәи аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкаароуп. Иара убас аҽаҩра зеиԥшроу аилкааразы Аԥсны араионқәа зегьы ирҭаан агәаҭарақәа мҩаԥыргеит аҭыԥантәи ҷыдалатәи акомиссиа. Ҳара урҭ рылҵшәақәеи, ақыҭанхамҩа абиуџьет иаланагало ахашәалеи, аҽаҩра аингалареи, ауааԥсыра раалыҵ аҳәаа ианахырго ирԥыло ауадаҩрақәеи уҳәа, абас еиԥш иҟоу ақыҭанхамҩа иадҳәало азҵаатәқәа инарҭбаан рылацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, бзиара бымаз, Фатима. Уажәы ҳазҵаарақәа рахь сиасаанӡа, ҳазлацәажәараны иҟоу атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшып. Даара ибзиоуп. Сынтәа Аԥснытәи ацитрустә нхамҩақәа рҿы иҭаргалараны иҟоуп 30 000 тонна инарзынаԥшуа мандарина. Абри атәы рҳәеит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Уажәы мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы аҽаҩра аингалара иаҿуп. Аҽаҩра зеиԥшроу аилкааразы Аԥсны араионқәа зегьы ирҭаан агәаҭарақәа мҩаԥнагеит ҷыдалатәи акомиссиа. Аԥсны ибеиоуп ацитрустә нхамҩақәа рыла. Аибашьра ҟалаанӡа амандарин аазрыхуаз, еицлабны еизыргоз аҽаҩра 1000 тоннала ирыԥхьаӡон. Аибашьраан ашәыр ааха ӷәӷәаҭан. Уи анаҩсгьы иҟоуп зықәра 60 шықәса инарзынаԥшуа ацитрустә ҵлақәа. Аха ауадаҩрақәа шырацәоугьы, ацитрустә нхамҩақәа рнапхгаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит урҭ реиқәырхаразы. Сынтәа аԥышәаратә проект аҳасабала иалыргалеит ҿыцрак. Урыстәылантәи иаахәаны иааган амандарина зҭарыԥсо аҭрақәа злаҟарҵо, ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо амыруга ҿыц. Уи шьақәыргылан зегь реиҳа зымҽхак дуу ҳәа иԥхьаӡоу Гәылрыԥшьтәи анаплакы Софиаҿы. Производительность самого этого оборудования до 500 ящиков в смену, то есть, скажем, с 9 до 6 в рабочий день до 500 штук можно производить. Про ящики, ёмкость ящиков где-то 18-20 килограмм. Сынтәатәи аҽаҩра иҵегь еиҳахон, ахәаҷ аԥырхага ҟанамҵазҭгьы. Еиҳаракгьы аԥхасҭа рыҭан Аԥсны мрагыларатәи ахәҭақәа рҿы иҟоу анхамҩақәа. Макьана изаацәоуп ацитрустә шәырқәа реингалара иҭныҵны абиуџьет иаланагало ахашәалатәы алацәажәара, избан акәзар, ишьақәыргылаӡам аҳәынҭқарра кьылак амандарин иақәнаҵо ахәаԥса. Иҳәатәуп, арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа иааны ишыҟаз Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩатә аалыҵ ахылаԥшразы амаҵзура аусзуҩцәа. Урҭ хымш рыҩныҵҟа араҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Иара убас дара аҭааит Пицундатәи апомидор ааӡарҭа. Ари ааӡарҭа ҳреспубликаҿы ас еиԥш иҟоу анаплакқәа иреиҳауп уҳәар алшоит. Араҟа иҭаргало аалыҵ шамахамзар иахьырҭиуа Урыстәылатәи Афедерациа аҟноуп, аха аҳәаа ианахырго Урыстәыла аганахьала ауадаҩрақәа анцәырҵуа маҷым. Абра урҭ аҭыԥ иаадрыхуа ҳара ҳалахәуп, асертификат ҳара ҳауп ирызҭо, аха аграница анианнеилак, убраҟа хәыҷык апроблемақәа цәырҵуа иалагеит. Уажәы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рхылаԥшразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа еиҳарак напынҵас ирымоу аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкаара шакәугьы, Пицундатәи анаплакы анапхгара ргәалақәа рымӡеит. Ирҳәеит, аидара зқәу амашьынақәа хԥа-ԥшьба мшы аҳәааҿы иангылоу, иақәу аалыҵ шыбжьысуа. Жәаҳәарада иҟоуп Аԥснытәи аалыҵ аҳәаа ианахырго иӡбатәу азҵаарақәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа анапхгара ражәақәа рыла, Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы иҭаан ирбеит Очамчыра араион аҿы иҟоу апомидор ааӡарҭа анаплакқәа. Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы ирҭааит егьырҭ анхамҩақәагьы. Игәарҭеит амандарина, апельсин, егьырҭ ашәырхкқәа рхаҭабзиара зеиԥшроу, изфо ауаҩы изы ишәарҭоу, ишәарҭаму, анаҩс алкаақәа ҟаҵахоит. Урҭ зеиԥшрахо азы аинформациа аарышьҭуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа. Даур Нури-иԥа, иҭышәынтәалама аекономикатә ҭагылазаашьа ҳтәыла ақыҭанхамҩаҿ иара ианымԥшыр залшом? Аҽаҩра зеиԥшроу аилкааразы Аԥсны араионқәа зегьы ирҭаан агәаҭарақәа мҩаԥнагеит ҷыдалатәи акомиссиа. Насгьы шәалацәажәар сҭахын, изеиԥшрааз ари ашықәсазы ашәыр, ауҭраҭых, ацитрустә аалыҵ уҳәа иааидкылан, изеиԥшроузеи ақыҭанхамҩатә ҭагылазаашьа? Ҳауаажәлар иҭшәырбаз арепортаж аҭыԥ амоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, аминистрцәа реилазаара ишьҭнахыз ақәҵарала еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа ишьақәзырӷәӷәо сынтәатәи ацитрусқәа рылҵшәа заҟа ҳауа аҳәынҭқарраҿы. Ҳара ақыҭанхамҩа аминистр, сара сықәҵарала еиҿкаауп аҩныҵҟатәи акомиссиа, раион цыԥхьаӡа хҩык-хҩык, ԥшьҩык-ԥшьҩык, дара араион ақыҭанхамҩа аҟәшацәа алархәны акомиссиақәа аус руит. Но иҳауз алҵшәа, ҵыԥх аҵкьыс, 400-500 тонна еиҳауп ацитрусқәа, аха ара, сара ишазгәашәҭаз еиԥш, сынтәа ақыҭанхамҩа аамҭа хәыҷык ауадаҩрақәа ацын. Иара аԥсабара иаҳзаанагаз амшқәагьы ауадаҩрақәа ҳҭадыргылт, ақәоурақәа, амшқәа цәгьан, убри анаҩсан ҳшымгәыӷуаз ицәырҵт ахәаҷ. Нас уи аԥсуаа ҳашьҭоуп афыҩгара ҳәа, ари мрагыларахьтәи ахырхарҭахь иаҳа ааха ду ҟанаҵеит. Ҳахьынӡахьӡаз Гала араион, Очамчыра араион, ҳара иҳамоу ақыҭанхамҩаҿы аҵиаа рыхьчаразы иҟоу аҟәша иахьынӡалшоз ирыдаҳҵаз адҵала ахәшә ԥшааны иахьырхәышәтәқәаз ыҟоуп, аха ҳалша, ҳамч усҟак ыҟамызт, иара ахәшәқәагьы усҟак ҳамамызт, ари аҩыза ҟалоит ҳәа ҳақәгәыӷуамызт, аха ҳаԥхьа иҟамлароуп иаҳҭахгәышьо, аха уажәшьҭа ҳаԥхьа ҳаиҭацәырҵыр, иаҳа ҳҽазырхианы ҳнеиуеит. Иара убыс иахьа ҳазҭагылоу аамҭа ҳауаажәлар, ҳџьажәлар рзын ари хьаамҭоуп. Ауаҩы шықәсык иибаз аџьабаа иаарыхра, аҽаҩраҭагала аамҭа ҳҭагылоуп. Араионқәа рахь акырџьара ҳныҟәахьеит. Иаабоит ауаа рҭагаларақәа ишырҿу. Аџьықәреигьы аахаут ирацәаны, иара мрагыларахьтәи аган, Очамчыра араион, Гал, абри ахәаҷ ицәырҵыз ааха рацәаны, аха иазгәасҭарц сҭахуп, ақыҭанхаҩы иара ихатәы биуџьет, иара иҭаацәа рбиуџьет есымшагьы иашан дазнеиуан, ихы зланыҟәигаша шықәсык, уи, ҳәарада, иааирыхуеит, избанзар ақыҭанхаҩы иаҟара иҵаулан ихәыцуа, иаҟара иԥшӡаны инхо, иаҟара аԥсҭазаара ииашан иазнеиуа уаҩԥс дыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьынӡаздыруа, Аԥсны имаҷым аҭыԥқәа ауааԥсыра раалыҵ ахьрыдыркыло. Аха убри аан аалыҵ ахәԥса аарыхыҩцәа иахьырзыфеидам аҟнытә аҳәаа иахганы ирҭир акәхоит. Уаҟа ирызцәырҵуеит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Шәгәанала ишԥаӡбатәу абри азҵаара, аҳәынҭқарреи анхаҩи ирзыфеиданы иҟалартә еиԥш? Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳраионқәа рҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ауҭраҭых аарыхра ибзианы нап аркуп. Хаҭала иугозар, Очамчыра араион ауҭраҭых аарыхратә еиҿкаарақәа даара рхыԥхьаӡара азҳара иаҿуп. Дгьылла иугозаргьы, 10-15 гектар рҟынӡа уажәшьҭа ихҩаны анаша, апомидор аарыхны, зынгьы ԥхынгьы, ҳара ҳаҩныҵҟа акәым, ҳаҩныҵҟа анҭыҵгьы аҭира аҟынӡа убранӡа аҭагылазаашьа рымоуп. Убас иҟоуп аҭагылазаашьа Гәылрыԥшь араион, убас иҟоуп аҭагылазаашьа Гәдоуҭа, Пицунда, нас ижәбеит игылоу ауҭраҭых ааӡарҭатә анашеи апомидори ахьаадрыхуа Пицунда, шықәсык иаадрыхуеит 4000 тонна инахыҳәҳәо абри аҩыза апродукциа. Ҳәарада, ари зегьы ҳаҩныҵҟа, ари зегьы ахәара ҳзыфаӡом, усҟак иаахәаны иуҳәозар, ари наҟ аҳәаа инаҭганы иҭитәуп. Аха иҟои абра проблемақәас? Ари иацы иҟалаз проблемаӡам, ари иахьа иҟалаз проблемаӡам, ари апроблема аибашьра аалгазар проблемас иҳаман, нас иҟан, ижәдыруеит, аблокада ҳасаблагьы аныҟаз, ацитрусгьы анҳазҭымгоз, ауҭраҭыхгьы анҳазҭымгоз, аха уи зегь ҳашьҭахьҟа ииасыз аамҭоуп. Иахьатәи аамҭазын ауадаҩрақәа ыҟоуп. Абри амашьынақәа ирҭаҵаны, ари амашьынақәа изго дара архьшәашәага машьынақәоуп, уаҵәҟьа 6 градуск еиҳаны, мана еиҵаны, аҳауаҟа ҭалар ҟалаӡом, аха ари аҳәааҿы ианнауга, ари ҭугар акәхеит, ари мышкы уа игылазар акәхеит, ну, ибжьысуеит. Убри иазкны абри ҳара Москва ҳанаҟазгьы, иара аҳәынҭқарра ахадагьы иҟаиҵаз аҳәарыла иаҳҭааит абри Россельхознадзор ҳәа изҿу рхаҭарнакцәа, адепартамент аиҳабы комиссиа ицны иаҳҭааит, абра хымш-ԥшьымш иҟан, иҳадаҳкылан, ҳраионқәа зегьы рбеит. Ара уадаҩрас иҟаз иаартны исҳәоит, избанзар абри Ҭырқәтәылеи Урыстәылеи реизыҟазаашьа хәыҷык аполитикатә ҭагылазаашьа ныӷәӷәаха, убри азы ацәанырра роуит Урыстәыла, ҳара абри Ҭырқәтәылантәи ауҭраҭых ааганы абрантәи Урыстәылаҟа иаҳгоит ҳәа. Уи иахҟьаны аҳәаагьы адыркуа ара аимак-аиҿак ыҟан. Абри агәра ргарц азноуп иаҳарак изаан изыҟаз абыржәы. Ҳара иҳамоума ҳаҩныҵҟатәи апотенциал, абри ауҭраҭых иааҳрыхуа, абра ҳара иаҳфо анаҩсан нҭыҵ аҭира? Агәра ргеит, ииашаҵәҟьангьы ҳаицәажәараҿы ибзиангьы иазгәарҭеит, иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ауҭраҭых иаашәрыхуа ахыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, иҭыҩган Урыстәыла, Краснодар аҿы ацәажәома, наҟ иҵегь инаскьаноума, ишәҭиртәу аҭагылазаашьа шәымоуп ҳәа. Абри азын аҳәара ҳаман, ацхыраара ҳарҭап, ииашаны аинформациа иахьаҭаху инаргарц азыҳәан. Агәра ҳдыргеит, абри ҳаннеилак, ииашаны ушьҭа иҟоу ҳбеит, аинформациа изыхәҭоу, ишахәҭоу иаҳҳәартә, ақәҵарагьы рыдыркылап ҳәаны Урыстәыла анапхгара аҟынӡа инаганы, избанзар ара еиҳа-еиҳа есышықәса абыржәы аԥхьан абра ҳаицәажәара ҳалагаанӡа ишәасҳәеит, иаҳхысыз амчыбжь Израильынтәи абри аҩыза ауҭраҭых аиҿкаара азыҳәаны аԥсуаа дара еилаланы адгьыл ргеит 16 гектар, абри аус иалагоит. Ара есышықәса, есымза ауҭраҭых ааӡара знапы алаку ауаа рхыԥхьаӡара аизҳара иаҿуп, абарҭ зегьы амҩа рмоур, уи нас аҿиара ауӡом, уи зегьы ара ихәаҽны иԥсуеит. Абри амҩа аура азыҳәаны уи ақыҭанхамҩа аминистрцәа, аминистрра рхала рымч ақәхаӡом, Аԥсны анапхгара зегьы абри иахаҵгылароуп, аиҿацәажәарақәа мҩаԥысроуп, рымҩа аартны убрахь иарго ртоварқәа. Сылас ақыҭақәа шәырҭаауеит, еиуеиԥшым ақыҭақәа. Изеиԥшраа сынтәа ачаи аалыҵ, уи ачаигьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иқәгыларақәа раан иҳәоит, ҳазыхынҳәыроуп, ишьҭаҳхроуп, аҭагылазаашьа шԥаҟоу? 20 шықәса, 25 шықәса инархыҳәҳәо, исымбаӡацызт сара абри ачаихыхра ҳазҭоу ашықәс ҩымз-хымз рыҩныҵҟа сызҭааз ақыҭақәа рҿы ачаихыхра апроцессқәа шцо. Саргьы санхәыҷыз ачаи хысхуан, сани саби ашкол аҟынтәи санаалак ачаихыхра ҳаргон. Нас ари акультура, иазгәасҭарц сҭахуп, аибашьра ҟалаанӡа 100000 тонна ачаи бӷьы ҿырхуан. Уи уажәы, нас, шьҭахьла аҭоурых уазхәыцуазар, џьоук ақәыӡбоит, ари колониалтә культуран рҳәеит, аха сара убыс азгәасҭарц сҭахуп, аԥсуаа абри ачаи культура ибзианы ҳшьапы ҳақәнаргылеит ҳәа. Избанзар, аԥсуа қыҭаҿы адгьыл, ҳара аԥсуаа ҳадгьыл убыс иҟоуп, абри ақыҭанхамҩа аусуцәа аԥсуа дгьылқәа рзы убыс рҳәоит, абри аперсид уарҳал иаҩызоуп ҳәа. Избанзар, қыҭак аҿы иҟало, егьи ақыҭаҿы иҟалаӡом. Егьи ақыҭаҿы иҟало даҽа қыҭак, убыс еиларсуп ҳадгьыл. Аха абри анаука, нас усҟан аҳәынҭқарра ду аныҟаз, ари ачаи ус ажәҩан иалыбган имааӡеит, анаука иҭнаҵааит, абри ҳадгьыл аҿы иаҳа ачаи анаалеит. Ари ачаи аныҟала, ауаа аџьабаа рбеит, аха аџьабаагь бзабааны ирԥылеит. Иахьа, нас, изааӡагәышьои ҳқыҭақәа анхарақәа, аҿиарақәа, аизҳара ирымаз абри ачаи бӷьыц иаалыхны ауалафахәы ироуаз алоуп. Иахьа уи акультура иаартны иаҳҳәозар имӡакәа, ақәӡаара иаҿу культуроуп. 100000 тонна ачаи ихаҳхуазҭгьы, иахьа ихаҳхуеит 1000 рҟынӡа. Иара ҳадгьылқәа ачаиқәа ахьыҟазгьы, абнара иахьагаз иагеит, иаанхазгьы ҳаргьы ҳацхаан иқәаҳгеит, иҳаблит, аха иҟоуп даҽа ҭагылазаашьа хәыҷык абри акультура аиқәырхара азыҳәан. Гәдоуҭа араион, Лыхны, Дәрыԥшь, аҭагылазаашьа ыҟоуп, 100 гектарк инареиҳаны макьана иҵегь еиқәырхартә ирымоу анаҩсаны. Очамчыра араион еиҳа еиҳауп, Гал араион еиҳа еиҳауп. Зегь ҳамчқәа ааидаҳкылар, сгәы иаанагоит, 2000 гектар рҟынӡа еиқәҳархартә иҟоуп, аха ари иацуп ахарџь, ари апроблема иҟоу шәымбо, иара ачаи, абри Кәтол саннеи, Лыхны саннеи, ауаа ихгылан ачаи анхырхуаз, убыс гәахәарыла исыдыскылеит абри ауаа рџьабаа, абри бзабаан ирԥылароуп арахь, нас усҟангьы уалқәакгьы урықәын, аха нас аҳәынҭқарра ахада иҿы саннеин, ҳанеицәажәа, ауалқәагьы ршәеит, егьит, ауаа ргәалаҟазаргь, ачаи акультура, уи нас 17-18 фабрика ыҟан Аԥсны, гха сымамзар, аибашьра ҟалаанӡа, урҭ афабрикақәа иахьа иҟаӡам. Иахьа Лыхны афабрика ыҟоуп, уигьы аарла аԥсы ҭоуп, Кәтол афабрика ыҟоуп, аха урҭ уи иахьа аԥхьагылара змоу атехнологиақәеи ҳара ҳфабрикақәеи еиқәшәаӡом. Арҭ раамҭа цахьеит. Уажәшьҭа даҽа процессуп ицо, даҽа технологиоуп ицо. Абри ачаи акультура, нас, уи кажьтәу культураӡам, агәра гангьы сыҟоуп, аԥхьа аперспективагь шамоу. Абри атехнологиа, атехнологический процесс ҳәа изҿу ԥсахтәуп. хәыҷы-хәыҷла ҳамч ҳалар, иара ачаи апроцесс аиқәыршәараҿы иаахәатәуп иҿыцу атехнологиатә процессқәа злаҟарҵо амыругақәа. Араҵәҟьа уажәшьҭа ҳара ҳаҩныҵҟа иаажәуа ачаи, аԥсуа чаи заажәуа, абри зазҵаара ықәсыргыло. Изҳалымшеи ҳара ҳаҩныҵҟа аԥсуа чаи, нас ишуҭаху, апачка дуқәа ирҭома, ахәыҷқәа ирҭома, цырала аума, убри еиҿаҳкаартә аҭагылазаашьа ҳамоуп, ари иацхраатәуп, ари ахырхарҭа, ари аҳәынҭқарра ахадагьы иҳәахьан, аԥыза-министргьы иҳәеит, иахьатәи аԥыза-министргьы иҳәоит, саргьы убри агәаанагара сымоуп, абри ачаи хырхарҭа иацхраатәуп, абри ачаи хырхарҭа ииашаны ҳзышьақәыргылар, ҳбиуџьет ахьгьы иаланагалогьы рацәахоит ҳәа убри агәаанагара сымоуп. Иара убыс азҵаара шьҭаҳхыргьы ауеит аԥсыӡ ааӡара аҟынгьы. Даараӡа иашоуп ишәҳәо. Аҵаа иарганы иахәон иаҳфар аҵкыс, ҳара ҳтәы, ҳара аԥсыӡ ааӡарҭа ҭыԥқәа ҳамоуп, ирацәоуп. Иара насгьы изызҵаарц сҭахыз, Амшын Еиқәаҿы иҭырго аԥсыӡ ахылаԥшра абанӡамоу? Даараӡа уажә аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзын абри аԥсыӡкра иазку азҵаарақәа ирацәаны иахцәажәоит. 5 шықәса ҵуеит, еиҿкаауп аԥсуа Урыстәылатәи аусурҭатә гәыԥқәа. Есышықәса ашықәс анынҵәо, абри аԥсыӡкра аамҭа анаауа, агәыԥқәа шықәсык Урыстәыла, даҽа шықәсык Аԥсны еидтәалан еицәажәон. Еилибакааны, нас хыԥхьаӡара иҟоу апроблемақәа, нас аекологиа иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо апроблема дуқәа азцәырҵуеит. Убыс анаукаҭҵааратә институт, Урыстәылатәи анаукаҭҵааратә институтқәеи аԥсуа аекологиатә ҭҵааратә институти еицәажәан, ахәбатәи асессиа аҵыхәтәан аан убри аҩыза ажәалагала ҟарҵеит. Иахьа Амшын Еиқәа аҟны, нас, ирку аԥсыӡ анчоус ауп, иаҳа-иаҳа хыԥхьаӡара маҷхо иалагеит ҳәа. Хықәкыла иугозар, Азовынтә иаауа анчоус, уи иаҳа даҽакала иҟоуп егьирахь иаауа аҵкьыс, аха ара иҟоу шәымбои, иара Амшын Еиқәаҿы, нас, аԥсыӡ зку аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, хԥа-ԥшьба ҳәынҭқарра ыҟоуп. Ари аԥсуаа ҳала, ари аҩыза ҳхала, аԥсуаа ишәымкын аԥсыӡ, егьырҭ иркы иузыӡбаӡом. Ари дара зегьы еицәажәароуп, аҳәынҭқаррақәа зегьы, аха дара Урыстәыла аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа изларҳәоз ала, урҭи ҳареи ҳаизыҟазаашьа хәыҷык ихьанҭоуп, убри аҟынтә ҳара иаҳҳәо ажәалагала дара ирыдыркылаӡом ҳәа. Ну, аимак-аиҿак ыҟан, уи изааӡари, ирацәангьы агәынамӡарақәа ҳаргьы иааҳарԥшит, даргьы иаадырԥшит, дара изларҳәоз ала, 30 нызқь тонна еиҳаны сынтәа ишәкыр ҟалаӡом рҳәеит, ҳара излаҳҳәаз ала, ҳнаука излаҳәаз ала, 40 нызқь тонна рҟынӡа ҳәа. Ну, ҳнапы зҵаҳҩыз аиқәшаҳаҭраҿы иазгәаҳҭеит 40 нызқь тонна анчоус сынтәа иаҳкуеит ҳәа. Аха уи ҳара, уи апротокол ҳасабла ҳара ҳгәаанагара анаҳҵеит, ҳнапы анаҳҵеит, аха ақәҵара здызкыло аминистрцәа реилазаароуп. Урҭ ишрыдыркыло, урҭ иацырҵар ҟалоит, мамзаргьы иагдырхар ҟалоит. Иаҳҳәап, аԥсыӡ бзиахар, сынтәа ирацәахар, аминистрцәа реилазаара ақәҵара шьҭнахыр ҟалоит, абри ахыԥхьаӡара иацырҵар, ҵыԥх убыс иҟан. Ҵыԥх 40 нызқь аквота иҟаз, аԥсыӡ бзианы ианаа, даҽа 20 нызқь ацырҵеит. Уи, нас, ҳара ҳнапхга, ари хықәкыла абас ҟашәымҵан ҳәа аӡәгьы ҳаиҳәаӡом, ари ҳаилибакаан, нас, анаукагь ҳазхәыцны, егьин, аҳәынҭқарратә позициа ааирԥшит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ешба Беслан Федор-иԥа, иҳәеит, абас ҳара ҳпозициа абас иҟоуп, шәҳадгыларгьы ҳҭахуп ҳәа, нас убри данықәгыла анаҩсан, данцәажәа анаҩсан, иаҳа ҳаилибакаара ҳпозициақәа еизааигәахеит, ҳнапгьы аҵаҳәеит абри аиқәшаҳаҭра. Декабр анҵәамҭа инаркны, ианвар, февраль, март, апрельнӡа аԥсуа ԥсыӡкцәа аԥсыӡкра иалагоит, иҟало аабап. Аԥсыӡкра аҟынтәи абиуџьет ҵыԥх иаланагалеит 220 миллион рҟынӡа. Сынтәагьы убыс иҟалар, ари абиуџьет, нас, аҳәынҭқарра иазеиӷьу усуп, ҳауаажәлар аҳәынҭқарра абиуџьет ханарҭәаауеит. Ақыҭанхамҩа знапы алаку, ацхыраарас ирышәҭарц ишәылшо ирацәаҩума ишәыдҵаало, аӡәыр шәицхраахьоума? Насгьы ирацәаҩума ақыҭанхамҩа зхадызкыларц зҭаху? Аԥсуа ҳәынҭқарра уасхырс иамоу аԥсуа қыҭоуп. Аԥсуа қыҭа ахаҿсахьа аазырԥшуа аԥсуа нхаҩ иоуп. Заҟа ииашан ҳизнеиуеи, заҟа пату ҳазиқәҵои? Сара абри ақыҭақәа санрылсуаз араионқәа рҿын нхаҩык дгылан гәынамӡарак ааимырԥшит. Баб, ауадаҩрақәа ҳамазаргьы, ҳхаагароуп, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа ҳгароуп, ҳқыҭақәа шьҭаҳхроуп. Аӡәы игәы кажьны дцәажәо сымбаӡеит. Ауаҩы игәы шьҭнахуеит. Избанзар, уи аамҭақәак ыҟан ари, аҳәынҭқарра ду аныҟаз, қәҵарак шьҭырхуан, иааины рнапы нықәыкшаны, абри аплан шәыдуп, абри абас ҟашәҵароуп, уи аамҭа цахьеит. Иахьа унапы ықәыкшаны анхаҩы узиацәажәаӡом. Анхаҩы қыҭа цыԥхьаӡа унеин иҭуҵаароуп ргәалаҟазаара, рзымаарку аус, иҟарҵарц ирҭаху. Абри зегь ҭҵааны абас уазнеироуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра сынтәатәи ашықәс иалагӡаны иӷәӷәаӡаны ацхыраара ҟанаҵахьеит. Ҳара ҳбиуџьет сынтәа иҟан 69 миллион мааҭ. Уи ақыҭанхамҩа аминистр азын ари абиуџьет даара имаҷуп. Аха абри абиуџьет иалагӡан, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсырагьы рыцхраахьеит, аиҿкаарақәагьы ацхыраара рынаҭахьеит. Иазгәасҭарц сҭахуп, ишыжәдыруа еиԥш, зымкәа ҩынтәыкәа иаҳҳәахьеит, ақыҭанхамҩа аминистрра иаҵанакуа аструктура Аԥсны ацха ҳәа иҟоуп. Абри аҳәынҭқарратә биуџьет ала, иара ақыҭанхамҩа абиуџьет ала 19 миллион ахҭынҵаны азауад аргылара ҳаҿуп Кындыӷ ақыҭан. Абри азауад ԥшӡаӡа, сгәы иаанагоит, ҩымз-хымз рыла сынтәа ашықәс нҵәаанӡа ҳәа ҳгәы иҭан, аха уаҵәҟьагьы ыҟоуп ауадаҩрақәа, аха ҩымз-хымз рыла ҳалгоит, ҳаԥхьа инаркны ацха знапы алаку ауааԥсыра рыцха рыман инеиуеит убраҵәҟьа, ахә ақәуп, иркапант, ахә роуит, ари апотенциал бзиа ацха иаҿу ауаа рзын ибзиоуп. Аҳәынҭқарра аганахьала аиҿацәажәарақәа цон Татарстан республика аиҳаби Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи, Хәыри ақыҭа, Очамчыра араион иҟан абри ауҭраҭых ааӡарҭа, абри аиҭашьақәыргылара ҳәа аиқәшаҳаҭра ыҟоуп. Убраҵәҟьагьы аҳәынҭқарра 5-6 миллион ахҭнаҵахьеит абри иара хахь иагаз аусқәа рынагӡаразы ҳәа. Уа афымца лашара, уаҵәҟьа иара абри аӡыхь аауа апроблемақәа аман. Уи, ну, иахьагьы аус ҳагәра ганы ҳаауп абри апроектгьы ԥхьаҟа ишцо. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, 73 миллион ахҭнаҵеит аҳәынҭқарра Пицунда иҟоу абри ауҭраҭых ааӡа, апомидор, анаша ахьырааӡо, убраҵәҟьа 73 миллион аҳәынҭқарра иаланаҵеит. Кындыӷ ақыҭаҿы иҟоуп аԥсыӡ ааӡарҭатә изышәҳәаз уажәраанӡа. Убраҵәҟьа 5 миллионк инархыҳәҳәо ҳара ҳбиуџьет аҟынтә иалаҳҵахьеит цхыраара ҳасабла. Иара аԥсыӡкырҭа Гәдоуҭа араион иҟоу, убраҵәҟьагьы 60 миллион инархыҳәҳәо аҳәынҭқарра аԥарақәа алаҳҵахьеит, нас абри Аурыстәыла иҟанаҵоз ацхыраара аҟынтә убрантәи аԥарақәа ала иахьа 20 тонна инархыҳәҳәо аԥсыӡ, иуҭиша аԥсыӡ ҳамоуп. Аиҭаҳатәқәа абри амандарини алимони 2200 ақыҭанхамҩа аминистр ахьӡала ираҳҭахьеит. Афеихуа 987 шьапы, аҳа, аҵәа 873 шьапы, аҳа 560 шьапы. Абри зегьы ақыҭанхамҩа ацхыраарала иҟаҵоуп, ахә ақыҭанхамҩа аминистр иашәеит. 48, 51 миллион аԥара сынтәа инырхыз, 50 процент инахыҳәҳәо ауааԥсыра ацхыраара рыҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу ақыҭанхамҩа ахаҵәцахь аазырԥшуа анхаҩцәа сшәыкәыхшоуп. Абри 20 шықәса рыҩныҵҟа цхыраара ҳасабла аҳәынҭқарра ауаа ирынаҭоит. Аха иҟоуп убри аҩыза аҭыԥқәа абри аԥара иашамкәа аус ахьауз, ауаа иашамкәа рхы иахьадырхәоз. Абри ҳазҭало ашықәс нахыс араионқәа рбиуџьет аҿы, ҳа ҳбиуџьет азы иазгәаҳҭеит, араионқәа егьырҭ иаҳхысыз ашықәсқәа рзын, абри шықәсык иалагӡан иаадрыхуа акультурақәа рзын иазгәаҭан миллионк мааҭ ҳәа шықәсык цхыраара ҳасабла, нас идырхынҳәуа. Ҳара сынтәа иазгәаҳҭеит 10-10 миллион раион цыԥхьаӡа. Аха исҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳара ацхыраара заҳҭо, ихы ианаирхәалак, хәыда-ԥсада, процент ҳәа акагь ҟамҵаӡакәа, абри аԥара ирхынҳәроуп шьҭахьҟа, избанзар, ҳара ас ақыҭанхамҩа аминистр иааҟәымҵӡакәа аԥара ашара мацара уи аанкылоуп, уи аус аанаҳамкылар, ақыҭанхамҩа аминистр аҿиара ауӡом. Ари аԥара даҽа џьоукгьы ироуроуп, аус ауроуп. Аинвесторцәа рганахьала ҳзеиԥшрои? Аинтерес дуӡӡа рымоуп, са иахьынӡазбо, зегь акака рҭахуп иҟарҵарц, аха Даҽа ганк ахь уахәаԥшуазар, убысшәа збо салагеит, акы иааннакылан иамазшәа. Аха абри саргьы, нас, акәамаҵамақәа ҭҵаара, нас, иахьынӡасылшо иҭысҵаауеит, аха, нас, даргьы ргәы иҭоу аартны ирҳәоит, иаҳҭахуп, насгьы ҳара ҳзакәанқәа, ара, нас, ауаҩы аинвестор ихәо. Усҟак иџьбараӡам азакәанқәа, зхы иахәо аинвестор, знык ҟазҵарц зҭаху изыҳәан азакәан бзиақәа иҳамоуп ҳҳәынҭқарраҿы. Ҳаицәажәара хыркәшамҭазы ҳазҭало 2017 шықәсазтәи ақыҭанхамҩаҿ иара иадҳәало шәыпланқәа ҳацеиҩышәшар. Аԥсуа қыҭа хаҿсахьа аԥсахрахь зегь ҳхы ҳмырхар, хәыҷгьы дугьы, аҳәынҭқарра ихагылоу иоума, уи ишьҭанеиуа иоума, анаука аусуҩ иоума, ашәҟәыҩҩы иоума, зегьы ҳхы аԥсуа қыҭахь иаҳмырхар, ҳусқәа хьанҭахоит. Хырхарҭас 2017 шықәса рзын ишьҭаҳхырц иаҳҭаху аҳәынҭқаррагьы иаҳҳәахьеит, зегь ҳамч еибаҳҭароуп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҩ-зауадк роума, х-зауадк роума, имаҷу азауадқәа, абри ашәыр наган ауаа иахьыҟарҵо, убра, убырҭ еиуеиԥшым аџьемқәа, аварениақәа, акомпотқәа алхны иҟарҵо, убри аҩыза азауадқәа рыргылара ҳалагароуп, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа. Ақыҭанхамҩа азҵаара уаналацәажәо, ара ирацәоуп ишьҭухыша азҵаарақәа. Дырраҭарак иалагӡаны иҳалымшазаргьы ари атема аартра, уеизгьы ҳаззааҭгылаз маҷым. Ҳаиҭазыхынҳәлоит ԥхьаҟа ари атема. Уажәазы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп даараӡа, Фатима. Азин сымазар, ҩажәак сҳәарц сҭахуп. Ҳауаажәлар рахь схы нарханы, ақыҭанхамҩа знапы алаку ауааԥсыра, ҳқыҭауаа рахь схы нарханы, шәгәы кашәмыжьын, ҳҳәынҭқарра аизҳазыӷьара иаҿуп, ҳпроблемақәагьы ашьшьы-ашьшьыҳәа избахоит, зегь ҳжәҩахыр еидкыланы аус еицаҳаур, ҳусқәа маншәалахоит, абзиара шәзыҟалааит, аҽаҩра иҭажәгало аизҳазыӷьара иазкызааит, зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри аҩыза аиқәшәара, аицәажәара ахьымҩаԥгаз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭааз Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Уажәы ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Уи ашьҭахь ишәзыԥшуп егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥшьгарала имҩаԥысыз актив реизараҿы. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, апартиа Иақәу Аԥсны аиҳабы жәлар реизара адепутат Сергеи Шамба, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба, аибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара Аруаа хеилак алахәыла Ҭемыр Надараиа, Жәлар рпартиа анапхгаҩы Иақәыಬ Лакоба, Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аиҳабы Џьума Габуниа, Аԥсны афырхаҵа Рудольф Алшәындба, аиҿкаара баша ахаҭарнак Зураб Зыхәба, Аԥсны афырхаҵа Геннади Марганиа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Актив реизараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит СССР аспорт азҟаза Борис Багателиа. Аспорт аветеранцәа рыбжьара ааигәа имҩаԥысуаз самбозы адунеи ачемпионат аҟны иара аџьазтә медал агара даԥсахеит. Рауль Ҳаџьымба аспортсмен дидныҳәаланы ақәҿиарақәа изеиӷьишьеит. Борис Багателиа иҳәеит даараӡа игәы ишахәоз Аԥсны Аҳәынҭқарра изыҟанаҵо азҿлымҳара, анаҩсгьы илшо зегь шыҟаиҵо Аԥснытәи аспорт ахьӡ аҭгаразы. Зымаха-зышьаха кәадоу Аԥснытәи ахәыҷқәа асоциалтә реабилитациа рзыҟаҵара азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иазкын ареспубликаҿы аус зуа жәларбжьаратәи аиҿкаара World Vision аҿҳәара анцалак, иара имҩаԥнагоз аусурақәа рыцҵара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ус еиԥш акатегориа иаҵанакуа ахәыҷқәа аҳәынҭқарра цхыраарада ишаанымыжьуа атәы. Атәыла ахада аиҳабыра рнапы ианиҵеит 2017 шықәсатәи ареспубликатә биуџьет аҟны иадырбарц зымаха-зышьаха кәадоу ахәыҷқәа ареабилитациа ахьырзыҟаҵо иақәхарџьтәу аԥара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фонд анапхгара. Аиԥылара алагамҭазы атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара ҷыдала азҿлымҳара шрырҭо згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Иара убас дазааҭгылеит ари апроблема аӡбараҟны рхы шаладырхәуа жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа, ахәҭакахьала ахәыҷтәы фонд. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ахиҳәааит жәларбжьаратәи аиҿкаара имҩаԥнагахьоу аусура. Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фонд ахаҭарнакра аиҳабы Лаила Омар Гат атәыла ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит адкыларазы, иара убасгьы изеиҭалҳәеит лхы шалалырхәыз злымҳа иагу ахәыҷқәа ацхыраара рызҭо ацентр аартра. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит атәыла анапхгара аԥхьаҟагьы адгылара шрырҭало аиԥш зеиԥшу апроектқәа рынагӡараҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Женеватәи аицәажәарақәа рыҵхантәаҩы Анти Турунен. Адипломат иҭабуп ҳәа ахиҳәааит аҳәынҭқарра ахада дахьидикылаз. Иара иажәақәа рыла, Женеватәи аицәажәарақәа алҵшәа рымоуп. Аԥсны Ахада аҳәаанырцәтәи адипломат иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиҿцәажәарақәа активла дахьрылахәу азы. Агәыӷрагьы ааирԥшит имҩаԥырго аусура алҵшәа аиуп ҳәа. Аԥсны акоммунист партиа ахаҭарнакцәа ареволиуциа ашьақәыргылара амш, ноиабр 7, азгәарҭеит Аҟәа. Убарҭ аамҭақәа рзы аԥсуа жәлар ираԥхьагылаз рҿахәы зҳәоз иреиуан Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Қырҭаа уҳәа егьырҭгьы. Есышықәсеиԥш сынтәагьы ареволиуционерцәа рбаҟақәа рҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны акоммунист партиа алахәылацәа. Асуверенитет аҳәаақәа, абас ахьӡын Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара азҵааразы имҩаԥгаз аиԥылара. Уи иалахәын атәыла ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рдиректор Олег Дамениа, азиндырҩ Ҭамаз Қьецба, аҳәынҭқарратә еилак амшын еиқәафымца мчы анапхгаҩ Аслан Басариа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар рызлацәажәо азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иаку акоординациатә центр аԥҵара, абџьар аныҟәгара азин аҟаҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Аиԥылара иалахәыз рзааҭгылеит аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы хра злоу азҵаарақәа. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дырҭааит Очамчыра араион аҟны зыргылара иаҿу анаплакқәа ҩба. Кындыӷ ақыҭаҿы 2 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл аҿы идыргылараны иҟоуп апомидор ахьырааӡо арԥхарҭақәа, иахьазы адгьыл аиҟаратәреи абӷанҷ ақәԥсареи иаҿуп. Иара убас Араду ақыҭаҿ мышқәак рыла иаадыртәраны иҟоуп ашәыр аус ахьадыруло анаплакы «Аԥснытәи абаҳчақәа». Араҟа иҭрыжьлоит еиуеиԥшым ашәырхқәа ирылху аалыҵ. Аминистр иеисара хықәкыс иаман акредит программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩатә наплакқәа рыргыларазы аҳәынҭқарра иоунажьыз аԥарақәа ахархәара шрызуз аилкаара. Аԥсуа милициа аԥҵоижьҭеи 95 шықәса ҵит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарала иҭахеит 42-ҩык. Ахаҵареи агәымшәареи рзы 13-ҩык амилициа аусзуҩцәа атәыла иреиҳаӡоу аҳамҭа «Аԥсны афырхаҵа» ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Урҭ рахьтә хәҩык ианҭаха ашьҭахь. 110-ҩык амилициа аусзуҩцәа аорденқәеи амедалқәеи ранашьан. Дара рылахәын мрагылареи мраҭашәареи ахырхарҭақәа рҟны ицоз ашәыларақәа зегьы. Аԥсуа милициа 95 шықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уи далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Агәырӷьаратә еилатәараҟны зусураҿы зҽалызкааз амилициа аусзуҩцәа чынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ауаажәларратә еиҿкаара аиҭаираҟны имҩаԥысыз аиԥылара азкын аҭоурыхҭҵааҩцәа Станислав Лакобеи Олег Бӷажәбеи авторцәас измоу Аԥсны аҭоурых 19-тәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа зыхьӡу ашәҟәы ахцәажәара. Уи арҵаратә процесс иалагалан 2016 шықәса рзы. Аиԥылара иалахәын аҵарауаа, ауаажәларратә политикатә усзуҩцәа, жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ҩышықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ашколтә программа иалоу арҵага шәҟәы анҵаразы ицаз аамҭа маҷцәаны ишырыԥхьаӡо. Аҭоурых ашәҟәы алацәажәара цон акраамҭа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәан иҳәаз агәаанагарақәа, иҟаҵан алкаа, уи инақәыршәаны иаԥхьан аҳәамҭагьы. Ираҟны иазгәаҭоуп аиԥылара иалахәыз ҟалашьа амам ҳәа иԥхьаӡаны ишақәыӡбо, дара ргәаанагарала еицаку афактқәа. Очамчыра араион актив реизараҿы ихыршьалеит ҳазну ашықәс аҵыхәтәантәи ахымзтәи русура алҵшәақәа. Аилатәараҿы хадаратәла ирылацәажәеит жәымз рыҩныҵҟа араион абиуџьет анагӡашьеи анхамҩатә азҵаарақәеи. Очамчыра араион абиуџьет ахԥатәи аквартал аҟаҵарбақәа рыла иҟаҵоуп 101% иацны. Араион актив реилатәараҿы изыӡырҩыз ажәахәқәа рышьақәырӷәӷәаразы араионтә еизара ашҟа ирышьҭуеит. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҵарауааи аметодистцәеи абызшәадырҩцәеи злахәыз аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы зыхьӡу ашәҟәы аӡыргара. Ари ашәҟәы ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рааӡареи рзыҟаҵареи иазкуп. Ашәҟәы автор еиқәыршәаҩыс дамоуп аметодист, афонд аусзуҩ Маиа Амҷба. Аенциклопедиаҿы иуԥылоит иреиӷьу аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аурыс хәыҷтәы литература аклассикцәеи ражәеинраалақәеи ражәабжьқәеи рлакәқәеи. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рассоциациа аҟны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирзааҭгылан ҳтәылаҿы амузыка аҿиара ахырхарҭақәеи 2017 шықәса рзтәи агәҭакқәеи. Уи иалахәыз амузыкаҭҵааҩцәеи ансамбльқәа рнапхгаҩцәеи артистцәеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара, иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс иныҟәыргоз аныҳәарақәа, аҵасқәа, ақьабзқәа уҳәа ирацәоуп маҷ-маҷ аҭоурых иазаанхо. Аха ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» ахаҭарнакцәа ҳаԥсуа қьабзқәа реиқәырхаразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Мышқәак раԥхьа имҩаԥган гәыԥҩык аныҳәаҩцәа злахәыз аиԥылара. Уи хықәкысгьы иаман аԥышәеимдара, иара убас ҳаԥсадгьыл ахьӡала ҳазшаз имҵаныҳәара. Абар уажәшьҭа 20 шықәса иреиҳауп ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» аԥҵоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан Анцәа имаҵ зуа, зашьхәы здыркыз рхыԥхьаӡара 40-ҩык иреиҳауп. Урҭ зегьы Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы Анцәа иныҳәара мҩаԥыргоит. Ҳара ҳхықәкы аԥсуаа иныҟәыргоз аныҳәарақәа рышьҭыхреи урҭ ииашаны амаҵ рзуреи ауп ҳәа азгәеиҭеит ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» аиҳабы Даур Латариа. Иара иҳәеит ас еиԥш аныҳәаҩцәа реиԥылара акыр шаҵанакуа. Ҳара хықәкыс иҳамои, абри ҳара ҳаиқәныҳәаны аныҳәаҩцәа Аԥсны ҳақәныҳәарц. Абри Аԥсны иҟоу ахынҭаҩынҭрақәа жәдыруеит, ҳакәша-мыкәша иҟоу жәдыруеит. Убри азы ҳрықәныҳәаны, иахьынӡауа арӷьарахь игьежьны, ҳажәҩахыр еибыҭаны аԥсуаа зегьы ҳаицныҳәо, ҳаицгыланы излаҟалаша, убри иахьа ҳақәныҳәаны убри аиҿкаароуп иахьа абра иҳамоу. Очамчыра араион Елырныха аныхаԥааҩ Галтер Шьынқәба иазгәеиҭеит лассы-лассы аныҳәаҩцәа реиԥылара алыҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Еибаҳҳәаша рацәоуп, убри аан ҳаиҿцаауеит, иҳәеит иара. Аҿар ракәзар, аԥсуаа рныҳәарақәа рахь азҿлымҳара аадырԥшуеит, лассы-лассы иҳазҵаалоит аныҳәақәа шымҩаԥгалатәу, иҳәоит аныхаԥааҩ. Жәлантәыцыԥхьаӡа аныҳәагатә рымоуп, ажьира рымоуп, Елырныха ҳаԥшьа рзыҵоуп, Анцәа рныҳәара ҳаԥшьа рзыҵоуп. Абарҭ зегьынтәарак аныҳәара абыргцәа иркын, абыргцәа иажәит. Ушьҭа аҿар ишьҭырхроуп. Аҿар дымныҳәакәа, изқәа унапы кыдшьылан ашьтәа шьны дымныҳәакәа иуркит ҳәа акагьы анагаӡом. Абри уажәаԥхьагь ҳара ҳаицәажәозар бзиан. Ҳара аҿар азҳархәыцроуп, абырг дазхәыцроуп. Ҳаи, дад, даарыкәыхшоуп, абырҭ ирҳәаз аҵакы бзианы иҟоузеи, дад, ҳара иҳалшаӡом, ҳаи, изыҳааӡаз ҳҿар ҳашьҭырхырц ауп, абри ашьҭыхра иатәуп, абри аԥсуара амырӡра иатәуп, абри аламыс акамыжьра иатәуп, аԥылаӡашьа бзиа иатәуп, Анцәа иџьашьоуп ҳәа ҳзырҳәо иҟоуп абри иахьа. Аныхахә ҳаԥшьа амаа зку Борис Кәҭалиа иазгәеиҭеит, есааира аԥсуаа рныҳәарақәа амаҵ азызур зҭаху рхыԥхьаӡара ишацло. 20 шықәса иалагӡан ишьҭаҳхыз аныҳәарақәа маҷым, иҳәеит иара. Аха аԥсуа даагылазар, иаӡәку анцәа диашьапкуан. Абас икаба аартны, имаӷрақәа абас иаартны, Анцәа дуӡӡа суҳәоит, ухьышьаргәыҵ сакәыхшоуп ҳәа. Аԥсуа жәаԥҟа рҳәоит, абас шьханыҟәа дыҟамкәа, дад иҳәа шьханыҳәа ҟарҵон ҳәа. Зныла убыс иҟалоит, инеимда-ааимдо, дасу иара игәахатәы гәаанагара, дасу иара итәы, уи дасу ихатәы гәаанагара ҳәа разы иныҟәоуп уи, саҭамзар абри аполитикатә ус ахь акәзар. Ара ус иҟаӡам, ари адоуҳатә ус даара иҵаулоу, иаҳҳәар ауазар, хәыҷык ихьанҭоу усуп. Убри аҟынтә ирҳәон ҳабдуцәа, дад, уанцәажәо, уанныҳәо, анцәа дҵеиумҭан, уиҳәа рҳәон. Аныҳәаҩцәа реиԥылара хықәкыс иамаз аԥышәеимдара адагьы Аԥсны ақәныҳәара акәын, ашьтәа шьны агәи агәаҵәеи иахныҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Гагратәи ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Гагрыԥшь» асолотә концерт рыман, Нальчик ақалақь иаҭааит. Аконцерт ахь ааԥхьара рыман Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анхатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәеи урҭ рҭаацәеи. Акәашаратә ансамбль «Гагрыԥшь» убасгьы иалахәын есышықәса Нальчик имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аиҩызаратә фестиваль. Иагьранашьахеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Нальчик иҟарҵаз анҵамҭа. Ансамбль «Гагрыԥшь» раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 2012 шықәсазы. Ԥшьышықәса ирылагӡаны ирылдыршаз рацәоуп. Рхы аладырхәхьеит Аԥсни уи анҭыҵи еиуеиԥшым ахәыҷтәы хореографиатә фестивальқәа, аԥхьахәқәагьы ргахьеит. Уажәтәи ашьаҿа ҟаҵан Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика аҳҭнықалақь Нальчик ахь. Араҟа имҩаԥган хәыда-ԥсада еиҿкааз асолотә концерт. Ҳара иахьа ҳазҿу, абра ҳаззааиз внесольный концерт ҳәа, убри Гагра идҳарбахьеит, хәыда-ԥсада. Иҳалоу ахәыҷы ҳҟазара ҳгәы аартны убри дҳарбар ҳҭахуп, Аԥсноума, Аԥсны аҩныҵҟоума, анҭыҵоума, убыс ҳгәы иҭоуп, убри ҳаҿуп. Ансамбль Нальчикҟа иааит ноиабр 1 азы, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан ҩымш. Асахьаркыратә напхгаҩы Ҭенгиз Какәбаа аус здиуло иааӡамҭацәа игәцаракны дрыцклаԥшуеит. Азал арепетициа атәы зынӡа иахазуп. хәыҷӡак нас ирмчны ҳанцәажәогь ҟалоит, аха уи нас ҳандәылҵлак ҳаилибакаауеит, ирзеиҭаҳҳәоит, акәашара мацара акәӡам иаҟоу. Аԥсуа маҭәа ушәҵаны, аԥсуа культура ныҟәызгоит ҳәа уалагар, уа аҵакы даараӡа ирацәоуп. Абарҭ ишыхәыҷқәоу ирзеиҭаҳҳәалар, даараӡа ирзеиӷьхоит, раԥхьаҟа ибзиахоит. Агәалашәара амҩа. Ари апроект анагӡараҿы аџьабаа адырбалеит ансамбль аиҿкааҩцәа. Раԥхьатәи амш азы ахәыҷқәеи рҭаацәеи ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Нальчик ақалақь агәаны иҟоу Аԥсны зхатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызкны игылоу абаҟа аҿаԥхьа. Анаҩс, 70-ҩык акәашацәа Ҟабарда-Балкариатәи амузыкатә театр асценаҿы ахәаԥшцәа рҟазара рыдыргалеит. Ансамбль арепертуар аҿы имаҷым акәашарақәа, аха асценахь ицәырыргаз жәакәашарак роуп, иҟоуп зынӡа иҿыцугьы. Аконцерт иахәаԥшырц амузыкатә театр ахь имҩахыҵит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Арахь ааԥхьара рыман хықәкыла иара зызкыз, зхатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз аветеранцәеи урҭ рҭаацәеи. Минуҭктәи аҿымҭрала еизаз зегьы иргәаладыршәеит аибашьра ацәаҳәаҿы иҭахаз арԥарацәа. Анаҩс аконцерт программа иацҵан, иалкаан иазгәаҳҭарц ҳҭахуп 30-тәи аҭыԥҳацәа рыкәашара «Аҟармыгә». Ари акәашара аконцерт ашьҭахь имҩаԥгаз ахәыҷтәы фестиваль аҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит. Убасгьы ахәаԥшцәа раԥхьаӡа акәны идырбан хықәкыла ари аконцерт азы иӡахыз Кавказ ажәларқәа рмилаҭ шәҵатәы. Раиса Арсҭаа аус здылулаз адизаинертә маҭәа иалкаан ахәшьара аҭан. Уажә убас сгәы хыҭ-хыҭуан, исзымҳәар ҟалап, ҽеила сгәы иҭоу, аха ҳара иҟаҳҵаз актәи ашьаҿа ԥхьаҟа иҵегь аԥеиԥш аиуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аконцерт иахәаԥшырц арахь имҩахыҵит Аԥсны афырхаҵа Муамед Шоров иҭаацәагьы. Дара рзы иреиҳау ҳамҭоуп рыҷкәынцәа ахьҳхамышҭуа, ргәалашәара ахьҳацу. Такие счастливые лица. Дай Бог, чтоб всю жизнь вот так красиво, чтоб вы жили. Спасибо. Вы уже стали нашей половиной. Поэтому не забывайте наших детей, которых нет, и которые есть, которые были живыми, остались. Аамҭак азы аибашьра агәаҿы дыҟан Муамед иашьа Анзор Шоровгьы. Ирацәоуп уи аибашьра изыннажьыз агәалашәарақәа. Кабардинская группа в Пицунде была, нас около 100 человек тогда было. Командиром был Ладин Пачев. Январь 1993 года, ну и начало февраля вот они стали. Очень всех затронуло, вот знаете, то, что и младшая танцевальная группа, и старшие, вот когда с абхазскими, адыгскими флагами выходят, это, конечно же, большое, вот как бы подчеркивает, точку ставит, что мы братские народы. Аконцерт анынҵәа ашьҭахь ҳҭыхратә гәыԥ акәашацәа ахьыҟаз аҭыԥ ахь ҳнеит. Хымԥада, ргәалаҟазаара бзиан, ансамбль анапхгаҩы Ҭенгиз Кагәбаа иажәақәа рыла рхықәкы нарыгӡеит. Ҳхәыҷқәа изларылшоз ала ибзиан ҵәҟьа сзыҳәаӡом, нас ахореограф ахаан ирҽхәараны даҟаӡам. Излауаз ала ирылшоз зегь ҟарҵеит, амҩа ҳаззықәыз, ҳаззааԥсаз, абарҭ ажәлар рҟынӡа инаҳгеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Қәҿиарала имҩаԥгаз асолотә концерт ашьҭахь Гагрыԥшьаа рхы аладырхәит ахԥатәи жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестиваль «Дружба народов» захьӡу. Араҟагьы аԥхьахә ҭыԥқәа рыда ҳаанымхеит. Абас ақәҿиарақәа рыманы, агәалаҟазаара бзиа рыцны ансамбль алахәцәа аҩныҟа амҩа иқәлеит. Ҳанифа Аҳәҳа, Камила Кьырвалԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Нальчик, Ҟабарда-Балкариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.